kaṭhinakhandhakaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena tiṃsamattā pāveyyakā bhikkhū sabbe āraññakā sabbe piṇḍapātikā sabbe pañcakūlikā sabbe ticīvarikā sāvatthiṃ gacchantā bhagavantaṃ dassanāya upakaṭṭhāya vassūpanāyikāya. Nāsakkhiṃsu sāvatthiyaṃ vassūpanāyikaṃ sambhāvetuṃ antarā magge sākete vassaṃ upagacchiṃsu. Te ukkaṇṭhitarūpā vassaṃ vasiṃsu. Āsanneva no bhagavā viharati itucchasu yojanesu. Na ca mayaṃ labhāma bhagavantaṃ dassanāyāti. Atha kho te bhikkhū vassaṃ vuttā khemāsaccayena kathāya pavāraṇāya deve vassante udakasaṅgahe udakacikkhale oghappunnehi cīvarehi kilantarūpā yena sāvatthi jetavanaṃ anāthapiṇḍikassa ārāmo yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ācinnaṃ kho panetaṃ buddhānaṃ bhagavantānaṃ āgantukehi bhikkhūhi saddhiṃ paṭisammodituṃ. Atha kho bhagavā te bhikkhū etadavoca: Kacci bhikkhave kamaṇīyaṃ, kacci yāpanīyaṃ, kacci samaggā sammodamānā avivadamānā phāsukaṃ vassaṃ vasittha, na ca piṇḍakena kilamitthāti. Kamaṇīyaṃ bhagavā, yāpanīyaṃ bhagavā, samaggā ca mayaṃ bhante sammodamānā avivadamānā vassaṃ vasimha, na ca piṇḍakena kilamimha. Idamayaṃ bhante tisamattā pāveyyakā bhikkhū sāvatthiṃ āgacchantā bhagavantaṃ dassanāya upakaṭṭhāya vassūpanāyikāya nāsakkhimha sāvatthiyaṃ vassūpanāyikaṃ sambhāvetuṃ antarā magge sākete vassaṃ upagacchimha. Te mayaṃ bhante ukkaṇṭhitarūpā vassaṃ vasimha. Āsanneva no bhagavā viharati itucchasu yojanesu. Na ca mayaṃ labhāma bhagavantaṃ dassanāyāti. Atha kho mayaṃ bhante vassaṃ vuttā khemāsaccayena kathāya pavāraṇāya deve vassante udakasaṅgahe udakacikkhale oghappunnehi cīvarehi kilantarūpā addhānaṃ āgatāthi. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Anujānāmi bhikkhave vassaṃ vuttānaṃ bhikkhūnaṃ kaṭhinaṃ attharituṃ. Atthatha kaṭhinānaṃ vo bhikkhave pañca kappissanti: anāmantacāro, asamādānacāro, gaṇabhojanaṃ yāvadattacīvaraṃ, yo ca tattha cīvaruppādo, so nesaṃ bhavissati. Atthatha kaṭhinānaṃ vo bhikkhave imāni pañca kappissanti. Evañca pana bhikkhave kaṭhinaṃ atthaриtabbaṃ vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadusssaṃ uppannaṃ. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, Saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ itthannāmassa bhikkhuno dadeyya kaṭhinaṃ attharituṃ. Esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ. Saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ itthannāmassa bhikkhuno deti kaṭhinaṃ attharituṃ. Yassāyasmato khamati itthannāmassa kaṭhinadussassa itthannāmassa bhikkhuno dānaṃ kaṭhinaṃ attharituṃ, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Dinnaṃ idaṃ saṅghena kaṭhinadussaṃ itthannāmassa bhikkhuno kaṭhinaṃ attharituṃ. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Evaṃ kho bhikkhave atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, evaṃ anatthaṃ. Kathañca bhikkhave anatthaṃ hoti kaṭhinaṃ? Na ullekhittamattena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na dhovanamattena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na cīvaravicchādanamattena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na chedanamattena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na bandhanamattena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na ovaṭṭhikaranamattena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na kaṇḍūsakaranamattena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na daḷhīkammakaranamattena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na anuvātakaranamattena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na paribhaṇḍakaranamattena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na ovaṭṭheyyakaranamattena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na kambalamaddanamattena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na nimittakkatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na parikathākatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na kukkukkatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na sannidhikatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na nissaggiyena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na akappakatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na aññattasaṅghāṭiyā atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na aññattauttarāsaṅgena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na aññattaantaravāsakena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na aññattapañcakena vā atirekapañcakena vā tadaheva sañcinnena samaṇḍalīkatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, na aññattapuggalassa atthārā atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, sammā ceva atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, tañce nisīmaṭṭho anumodati, evampi anatthaṃ hoti kaṭhinaṃ. Evaṃ kho bhikkhave anatthaṃ hoti kaṭhinaṃ. 24 ākārā. Kathañca bhikkhave atthataṃ hoti kaṭhinaṃ? Ahatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, ahatakappena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, pilotikāya atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, paṃsukūlena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, pāpaṇikena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, animittakkatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, aparikathākatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, akukkukkatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, asannidhikatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, anissaggiyena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, kappakatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, saṅghāṭiyā atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, uttarāsaṅgena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, antaravāsakena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, pañcakena vā atirekapañcakena vā tadaheva sañcinnena samaṇḍalīkatena atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, Puggalassa atthāra atthataṃ hoti kaṭhinaṃ, sammā ceva atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Tañce sīmaṭṭho anumodati, evampi atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Evaṃ kho bhikkhave atthataṃ hoti kaṭhinaṃ. Sattarassa ākārā. Kathañca bhikkhave ubbhataṃ hoti kaṭhinaṃ? Aṭṭhimā bhikkhave mātikā kaṭhinassa ubbhārāya pakkamanantikā niṭṭhānantikā sanniṭṭhānantikā nāsanantikā savanantikā āsāvacchedikā sīmātikkantikā sahubbhārāti. Bhikkhu atthatakaṭhino katacīvaraṃ ādāya pakkamati? Na paccessanti. Tassa bhikkhuno pakkamanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthatakaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Idhev'imaṃ cīvaraṃ kāressaṃ. Na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthatakaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Nev'imaṃ cīvaraṃ kāressaṃ. Na paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthatakaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Idhev'imaṃ cīvaraṃ kāressaṃ. Na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthatakaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati. Bhikkhu atthatakaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati, paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro suṇāti, ubbhataṃ kira tasmiṃ āvāse kaṭhinanti. Tassa bhikkhuno savanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthatakaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati, paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro paccessaṃ, paccessanti. Bahiddhā kaṭhinuddhāraṃ vītināmeti. Tassa bhikkhuno sīmātikkantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthatakaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati, paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro paccessaṃ, paccessanti. Sambhuṇāti kaṭhinuddhāraṃ. Tassa bhikkhuno saha bhikkhūhi kaṭhinuddhāro. Ādāyasattakaṃ niṭṭhitaṃ. Bhikkhu atthatakaṭhino katacīvaraṃ samādāya pakkamati? Na paccessanti. Tassa bhikkhuno pakkamanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthatakaṭhino cīvaraṃ samādāya pakkamati. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Idhev'imaṃ cīvaraṃ kāressaṃ. Na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthatakaṭhino cīvaraṃ samādāya pakkamati. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Nev'imaṃ cīvaraṃ kāressaṃ. Na paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthate kaṭhino cīvaraṃ samādāya pakkamati. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Idheva imaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthate kaṭhino cīvaraṃ samādāya pakkamati, paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro suṇāti. Ubbhataṃ kira tasmiṃ āvāse kaṭhinanti. Tassa bhikkhuno savanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthate kaṭhino cīvaraṃ samādāya pakkamati, paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro paccessaṃ paccessanti bahiddhā kaṭhinuddhāraṃ vītināmeti. Tassa bhikkhuno sīmātikkantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthate kaṭhino cīvaraṃ samādāya pakkamati, paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro paccessaṃ paccessanti sambhuṇāti kaṭhinuddhāraṃ. Tassa bhikkhuno saha bhikkhūhi kaṭhinuddhāro. Samādāya sattakaṃ niṭṭhitaṃ. Bhikkhu atthate kaṭhino vippakatacīvaraṃ ādāya pakkamati. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Idheva imaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthate kaṭhino vippakatacīvaraṃ ādāya pakkamati. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Neva imaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthate kaṭhino vippakatacīvaraṃ ādāya pakkamati. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Idheva imaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthate kaṭhino vippakatacīvaraṃ ādāya pakkamati, paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro suṇāti. Ubbhataṃ kira tasmiṃ āvāse kaṭhinanti. Tassa bhikkhuno savanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthate kaṭhino vippakatacīvaraṃ ādāya pakkamati, paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro paccessaṃ paccessanti bahiddhā kaṭhinuddhāraṃ vītināmeti. Tassa bhikkhuno sīmātikkantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthate kaṭhino vippakatacīvaraṃ ādāya pakkamati, paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro paccessaṃ paccessanti sambhuṇāti kaṭhinuddhāraṃ. Tassa bhikkhuno saha bhikkhūhi kaṭhinuddhāro. Ādāya chakkaṃ niṭṭhitaṃ. Bhikkhu atthate kaṭhino vippakatacīvaraṃ samādāya pakkamati. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Idheva imaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino vippakatacīvaraṃ samādāya pakkamati. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Nevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino vippakatacīvaraṃ samādāya pakkamati. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Idevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino vippakatacīvaraṃ samādāya pakkamati, paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro suṇāti, ubbhataṃ kira tasmiṃ āvāse kaṭhinanti. Tassa bhikkhuno savanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino vippakatacīvaraṃ samādāya pakkamati, paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro paccessaṃ, paccessanti. Bahiddhā kaṭhinuddhāraṃ vītināmeti. Tassa bhikkhuno sīmātikkantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino vippakatacīvaraṃ samādāya pakkamati, paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro paccessaṃ, paccessanti. Sambhuṇāti kaṭhinuddhāraṃ. Tassa bhikkhuno saha bhikkhūhi kaṭhinuddhāro. Samādāya chakkaṃ niṭṭhitaṃ. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Idevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Nevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Idevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Ādāyatikaṃ. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati, na paccessanti. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Idevimaṃ cīvaraṃ kāressanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati, na paccessanti. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Nevimaṃ cīvaraṃ kāressanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati, na paccessanti. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Idevimaṃ cīvaraṃ kāressanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Ādāyatikaṃ. Bhikkhu aṭṭhacca kaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati anadiṭṭhitena, nevassa hoti, pacchessanti. Na panassa hoti, na pacchessanti. Na bahisīmagatassa evaṃ hoti, idhevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na pacchessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhacca kaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati anadiṭṭhitena, nevassa hoti, pacchessanti. Na panassa hoti, na pacchessanti. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti, nevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na pacchessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhacca kaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati anadiṭṭhitena, nevassa hoti, pacchessanti. Na panassa hoti, na pacchessanti. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti, idhevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na pacchessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Ādāyatikaṃ. Bhikkhu aṭṭhacca kaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati, pacchessanti. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti, idhevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na pacchessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhacca kaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati, pacchessanti. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti, nevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na pacchessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhacca kaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati, pacchessanti. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti, idhevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na pacchessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhacca kaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati, pacchessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro suṇāti, ubbhataṃ kira tasmiṃ āvāse kaṭhinanti. Tassa bhikkhuno savanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhacca kaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati, pacchessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro pacchessaṃ, pacchessanti. Bahiddhā kaṭhinuddhāraṃ vītināmeti. Tassa bhikkhuno sīmātikkantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhacca kaṭhino cīvaraṃ ādāya pakkamati, pacchessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro pacchessaṃ, pacchessanti. Sambhuṇāti kaṭhinuddhāraṃ. Tassa bhikkhuno saha bhikkhūhi kaṭhinuddhāro. Ādāyachakkhaṃ. Ādāya paṇṇarasakaṃ niṭṭhitaṃ. Bhikkhu aṭṭhacca kaṭhino cīvaraṃ samādāya pakkamati peyyālaṃ. Ādāya vārasadisaṃ evaṃ vitthāretabbaṃ. Samādāya paṇṇarasaka peyyālaṃ. Bhikkhu aṭṭhacca kaṭhino vippakatacīvaraṃ ādāya pakkamati. Tassa bahiddhāsimagātassa evaṃ hoti: Idhīvimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti, so taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro samādāya vārasadisaṃ evaṃ viṭṭhāretabbaṃ: Vippakata ādāya paṇṇarasaka peyyālaṃ. Bhikkhu atthataṭiṇo vippakatacīvaraṃ samādāya pakkamati. Tassa bahiddhāsimagātassa evaṃ hoti: Idhīvimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti, so taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthataṭiṇo vippakatacīvaraṃ samādāya pakkamati. Tassa bahiddhāsimagātassa evaṃ hoti: Nīvimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthataṭiṇo vippakatacīvaraṃ samādāya pakkamati. Tassa bahiddhāsimagātassa evaṃ hoti: Idhīvimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti, so taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Vippakatasamādāyatikaṃ. Bhikkhu atthataṭiṇo vippakatacīvaraṃ samādāya pakkamati, na paccessanti. Tassa bahiddhāsimagātassa evaṃ hoti: Idhīvimaṃ cīvaraṃ kāressanti, so taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthataṭiṇo vippakatacīvaraṃ samādāya pakkamati, na paccessanti. Tassa bahiddhāsimagātassa evaṃ hoti: Nīvimaṃ cīvaraṃ kāressanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthataṭiṇo vippakatacīvaraṃ samādāya pakkamati, na paccessanti. Tassa bahiddhāsimagātassa evaṃ hoti: Idhīvimaṃ cīvaraṃ kāressanti, so taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Vippakatasamādāyatikaṃ. Bhikkhu atthataṭiṇo vippakatacīvaraṃ samādāya pakkamati anadiṭṭhitena, nevassa hoti, paccessanti. Na panassa hoti, na paccessanti. Tassa bahiddhāsimagātassa evaṃ hoti: Idhīvimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti, so taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthataṭiṇo vippakatacīvaraṃ samādāya pakkamati anadiṭṭhitena, nevassa hoti, paccessanti. Na panassa hoti, na paccessanti. Tassa bahiddhāsimagātassa evaṃ hoti: Nīvimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthataṭiṇo vippakatacīvaraṃ samādāya pakkamati anadiṭṭhitena, nevassa hoti, paccessanti. Na panassa hoti, na paccessanti. Tassa bahiddhāsimagātassa evaṃ hoti: Idhīvimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti, so taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. vippakaṭisamādāyatikaṃ. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino vippakaṭicīvaraṃ samādāya pakkamati paccessanti. Tassa bahisīmāgatassa evaṃ hoti: Idhīvimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino vippakaṭicīvaraṃ samādāya pakkamati paccessanti. Tassa bahisīmāgatassa evaṃ hoti: Nevimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino vippakaṭicīvaraṃ samādāya pakkamati paccessanti. Tassa bahisīmāgatassa evaṃ hoti: Idhīvimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino vippakaṭicīvaraṃ samādāya pakkamati paccessanti. So bahisīmāgato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro suṇāti. Ubbhataṃ kira tasmiṃ āvāse kaṭhinanti. Tassa bhikkhuno savanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino vippakaṭicīvaraṃ samādāya pakkamati paccessanti. So bahisīmāgato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro paccessaṃ paccessanti. Bahiddhā kaṭhinuddhāraṃ vītināmeti. Tassa bhikkhuno sīmātikkantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino vippakaṭicīvaraṃ samādāya pakkamati paccessanti. So bahisīmāgato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro paccessaṃ paccessanti. Sambhuṇāti kaṭhinuddhāraṃ. Tassa bhikkhuno saha bhikkhūhi kaṭhinuddhāro. Vippakaṭisamādāyacakkaṃ. Vippakaṭisamādāyapaṇṇarasakaṃ. Ādāya bāṇavāro niṭṭhito. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino cīvarāsāya pakkamati. So bahisīmāgato taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati. Anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Idhīvimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino cīvarāsāya pakkamati. So bahisīmāgato taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati. Anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Nevimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino cīvarāsāya pakkamati. So bahisīmāgato taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati. Anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Idhīvimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhata kaṭhino cīvarāsāya pakkamati. Tassa bahisīmāgatassa evaṃ hoti: Idhīvimaṃ cīvarāsaṃ pahirupāsissaṃ na paccessanti. So taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati. Tassa sā cīvarassa uppaccheddati. Tassa bhikkhuno āsavacchediko kaṭhinoddhāro. Bhikkhū atthakaṭhino cīvarasāyapakkamatena paccessanti. So bahisīmāgato taṃ cīvaraṃ pahirupāsati. Anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Idhevimaṃ cīvaraṃ kāressanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinoddhāro. Bhikkhū atthakaṭhino cīvarasāyapakkamatena paccessanti. So bahisīmāgato taṃ cīvaraṃ pahirupāsati. Anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Nevimaṃ cīvaraṃ kāressanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinoddhāro. Bhikkhū atthakaṭhino cīvarasāyapakkamatena paccessanti. So bahisīmāgato taṃ cīvaraṃ pahirupāsati. Anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Idhevimaṃ cīvaraṃ kāressanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinoddhāro. Bhikkhū atthakaṭhino cīvarasāyapakkamatena paccessanti. Tassa bahisīmāgatassa evaṃ hoti: Idhevimaṃ cīvaraṃ pahirupāsissanti. So taṃ cīvaraṃ pahirupāsati. Tassa sā cīvarassa uppaccheddati. Tassa bhikkhuno āsavacchediko kaṭhinoddhāro. Bhikkhū atthakaṭhino cīvarasāyapakkamati anadiṭṭhitena nevassa hoti paccessanti, na panassa hoti na paccessanti. So bahisīmāgato taṃ cīvaraṃ pahirupāsati. Anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Idhevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinoddhāro. Bhikkhū atthakaṭhino cīvarasāyapakkamati anadiṭṭhitena nevassa hoti paccessanti, na panassa hoti na paccessanti. So bahisīmāgato taṃ cīvaraṃ pahirupāsati. Anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Nevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ na paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinoddhāro. Bhikkhū atthakaṭhino cīvarasāyapakkamati anadiṭṭhitena nevassa hoti paccessanti, na panassa hoti na paccessanti. So bahisīmāgato cīvaraṃ pahirupāsati. Anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Idhevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinoddhāro. Bhikkhū atthakaṭhino cīvarasāyapakkamati anadiṭṭhitena nevassa hoti paccessanti, na panassa hoti na paccessanti. Tassa bahisīmāgatassa evaṃ hoti: Idhevimaṃ cīvaraṃ pahirupāsissaṃ na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ pahirupāsati. Tassa sā cīvarassa uppaccheddati. Tassa bhikkhuno āsavacchediko kaṭhinoddhāro. Anāsādvādasakaṃ niṭṭhitaṃ. Bhikkhū aṭṭhāya kaṭhino cīvarasāya pakkamati paccessanti. So bahisīmāgato tañcīvaraṃ pahirupāsati. Āsāya labhati, anāsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Idhēvimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti. So tañcīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhū aṭṭhāya kaṭhino cīvarasāya pakkamati paccessanti. So bahisīmāgato tañcīvaraṃ pahirupāsati. Āsāya labhati, anāsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Nevimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhū aṭṭhāya kaṭhino cīvarasāya pakkamati paccessanti. So bahisīmāgato tañcīvaraṃ pahirupāsati. Āsāya labhati, anāsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Idhēvimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti. So tañcīvaraṃ kāreti. Tassa tañcīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhū aṭṭhāya kaṭhino cīvarasāya pakkamati paccessanti. Tassa bahisīmāgatassa evaṃ hoti: Idhēvimaṃ cīvaraṃ pahirupāsissaṃ na paccessanti. So tañcīvaraṃ pahirupāsati. Tassa sā cīvarasā uppacchiddati. Tassa bhikkhuno āsavacchediko kaṭhinuddhāro. Bhikkhū aṭṭhāya kaṭhino cīvarasāya pakkamati paccessanti. So bahisīmāgato suṇāti: Ubbhataṃ kira tasmiṃ āvāse kaṭhinanti. Tassa evaṃ hoti: Yato tasmiṃ āvāse ubbhataṃ kaṭhinaṃ, idhevimaṃ cīvaraṃ pahirupāsissanti. So tañcīvaraṃ pahirupāsati. Āsāya labhati, anāsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Idhevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ na paccessanti. So tañcīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhū aṭṭhāya kaṭhino cīvarasāya pakkamati paccessanti. So bahisīmāgato suṇāti: Ubbhataṃ kira tasmiṃ āvāse kaṭhinanti. Tassa evaṃ hoti: Yato tasmiṃ āvāse ubbhataṃ kaṭhinaṃ, idhevimaṃ cīvaraṃ pahirupāsissanti. So tañcīvaraṃ pahirupāsati. Āsāya labhati, anāsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Nevimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhū aṭṭhāya kaṭhino cīvarasāya pakkamati paccessanti. So bahisīmāgato suṇāti: Ubbhataṃ kira tasmiṃ āvāse kaṭhinanti. Tassa evaṃ hoti: Yato tasmiṃ āvāse ubbhataṃ kaṭhinaṃ, idhevimaṃ cīvaraṃ pahirupāsissanti. So tañcīvaraṃ pahirupāsati. Āsāya labhati, anāsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Idhevimaṃ cīvaraṃ kāressanna paccessanti. So tañcīvaraṃ kāreti. Tassa tañcīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhū aṭṭhāya kaṭhino cīvarasāya pakkamati paccessanti. So bahisīmāgato suṇāti: Ubbhataṃ kira tasmiṃ āvāse kaṭhinanti. Tassa evaṃ hoti: Yato tasmiṃ āvāse ubbhataṃ kaṭhinaṃ, idhevimaṃ cīvaraṃ pahirupāsissaṃ na paccessanti. So taṃ cīvarasaṃ pahirupāsati, tassa sā cīvarāsā uppacchijjati. Tassa bhikkhuno āsavacchediko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthata kaṭhino cīvarāsāya pakkamati paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati, āsāya labhati, anāsāya na labhati. So taṃ cīvaraṃ kāreti, so katacīvaro suṇāti. Ubbhataṃ kira tasmiṃ āvāse kaṭhinanti. Tassa bhikkhuno savanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthata kaṭhino cīvarāsāya pakkamati paccessanti. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Idhevimaṃ cīvarāsaṃ pahirupāsissaṃ, na paccessanti. So taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati, tassa sā cīvarāsā uppacchijjati. Tassa bhikkhuno āsavacchediko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthata kaṭhino cīvarāsāya pakkamati paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati, āsāya labhati, anāsāya na labhati. So taṃ cīvaraṃ kāreti, so katacīvaro paccessaṃ paccessanti, bahiddhā kaṭhinuddhāraṃ vītināmeti. Tassa bhikkhuno sīmātikkantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthata kaṭhino cīvarāsāya pakkamati paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati, āsāya labhati, anāsāya na labhati. So taṃ cīvaraṃ kāreti, so katacīvaro paccessaṃ paccessanti, sambhuṇāti kaṭhinuddhāraṃ. Tassa bhikkhuno sahabhikkhūhi kaṭhinuddhāro. Āsādvādasakaṃ niṭṭhitaṃ. Bhikkhu atthata kaṭhino kenacideva karaṇīyena pakkamati. Tassa bahisīmagatassa cīvarāsā uppajjati. So taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati, anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Idhevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthata kaṭhino kenacideva karaṇīyena pakkamati. Tassa bahisīmagatassa cīvarāsā uppajjati. So taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati, anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Nevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthata kaṭhino kenacideva karaṇīyena pakkamati. Tassa bahisīmagatassa cīvarāsā uppajjati. So taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati, anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: Idhevimaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthata kaṭhino kenacideva karaṇīyena pakkamati. Tassa bahisīmagatassa cīvarāsā uppajjati. Tassa evaṃ hoti: Idhevimaṃ cīvarāsaṃ pahirupāsissaṃ, na paccessanti. So taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati. Tassa sā cīvarāsā uppacchijjati. Tassa bhikkhuno āsavacchediko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthata kaṭhino kenacideva karaṇīyena pakkamati, na paccessanti. Tassa bahissehimagatassa cīvarāsā uppajjati. So taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati. Anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: idhev'imaṃ cīvaraṃ kāressanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthataṭiṇo kenacideva karaṇīyena pakkamati, na paccessanti. Tassa bahissehimagatassa cīvarāsā uppajjati. So taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati. Anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: nev'imaṃ cīvaraṃ kāressanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthataṭiṇo kenacideva karaṇīyena pakkamati, na paccessanti. Tassa bahissehimagatassa cīvarāsā uppajjati. So taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati. Anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: idhev'imaṃ cīvaraṃ kāressanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthataṭiṇo kenacideva karaṇīyena pakkamati, na paccessanti. Tassa bahissehimagatassa cīvarāsā uppajjati. Tassa evaṃ hoti: idhev'imaṃ cīvarāsaṃ pahirupāsissanti. So taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati. Tassa sā cīvarāsā upacchujjati. Tassa bhikkhuno āsāvacchediko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthataṭiṇo kenacideva karaṇīyena pakkamati anadiṭṭhitena. Nevassa hoti, paccessanti. Na panassa hoti, na paccessanti. Tassa bahissehimagatassa cīvarāsā uppajjati. So taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati. Anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: idhev'imaṃ cīvaraṃ kāressanti, na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthataṭiṇo kenacideva karaṇīyena pakkamati anadiṭṭhitena. Nevassa hoti, paccessanti. Na panassa hoti, na paccessanti. Tassa bahissehimagatassa cīvarāsā uppajjati. So taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati. Anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: nev'imaṃ cīvaraṃ kāressanti, na paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthataṭiṇo kenacideva karaṇīyena pakkamati anadiṭṭhitena. Nevassa hoti, paccessanti. Na panassa hoti, na paccessanti. Tassa bahissehimagatassa cīvarāsā uppajjati. So taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati. Anāsāya labhati, āsāya na labhati. Tassa evaṃ hoti: idhev'imaṃ cīvaraṃ kāressanti, na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu atthataṭiṇo kenacideva karaṇīyena pakkamati anadiṭṭhitena. Nevassa hoti, paccessanti. Na panassa hoti, na paccessanti. Tassa bahissehimagatassa cīvarāsā uppajjati. Tassa evaṃ hoti: idhev'imaṃ cīvarāsaṃ pahirupāsissanti, na paccessanti. So taṃ cīvarāsaṃ pahirupāsati. Tassa sā cīvarāsā upacchujjati. Tassa bhikkhuno āsāvacchediko kaṭhinuddhāro. Karaṇīyadvādasakaṃ niṭṭhitaṃ. Bhikkhu aṭṭhacakaṭhino disaṅgamiko pakkamati, cīvarapaṭivīsaṃ apacinayamāno, tamenaṃ disaṅgataṃ bhikkhū pucchaṃti: Kahaṃ tvaṃ āvuso vassaṃ vuṭṭho, katthaca ce cīvarapaṭivīsoti? So evaṃ vadeti: Amukasmiṃ āvāse vassaṃ vuṭṭhomhi, tatthaca me cīvarapaṭivīsoti. Te evaṃ vadenti: Gacchāvuso taṃ cīvaraṃ āhara, mayaṃ te idha cīvaraṃ karissāmāti. So taṃ āvāsaṃ gantvā bhikkhū pucchaṃti: Kahaṃ me āvuso cīvarapaṭivīsoti? Te evaṃ vadenti: Ayaṃ te āvuso cīvarapaṭivīso, kahaṃ tvaṃ gamissasīti? So evaṃ vadeti: Amukaṃ nāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me bhikkhū cīvaraṃ karissantīti. Te evaṃ vadenti: Alaṃ āvuso, mā agamāsi, mayaṃ te idha cīvaraṃ karissāmāti. Tassa evaṃ hoti: Idhev'imaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhacakaṭhino disaṅgamiko pakkamati peyyālaṃ. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhacakaṭhino disaṅgamiko pakkamati peyyālaṃ. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhacakaṭhino disaṅgamiko pakkamati cīvarapaṭivīsaṃ apacinayamāno, tamenaṃ disaṅgataṃ bhikkhū pucchaṃti: Kahaṃ tvaṃ āvuso vassaṃ vuṭṭho, katthaca te cīvarapaṭivīsoti? So evaṃ vadeti: Amukasmiṃ āvāse vassaṃ vuṭṭhomhi, tatthaca me cīvarapaṭivīsoti. Te evaṃ vadenti: Gacchāvuso taṃ cīvaraṃ āhara, mayaṃ te idha cīvaraṃ karissāmāti. So taṃ āvāsaṃ gantvā bhikkhū pucchati: Kahaṃ me āvuso cīvarapaṭivīsoti? Te evaṃ vadenti: Ayaṃ te āvuso cīvarapaṭivīsoti. So taṃ cīvaraṃ ādāya taṃ āvāsaṃ gacchati. Tamenaṃ antarā magge bhikkhū pucchaṃti: Kahaṃ āvuso gamissasīti? So evaṃ vadeti: Amukaṃ nāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me bhikkhū cīvaraṃ karissantīti. Te evaṃ vadenti: Alaṃ āvuso, mā agamāsi, mayaṃ te idha cīvaraṃ karissāmāti. Tassa evaṃ hoti: Idhev'imaṃ cīvaraṃ kāressaṃ, na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhacakaṭhino disaṅgamiko pakkamati cīvarapaṭivīsaṃ apacinayamāno, tamenaṃ disaṅgataṃ bhikkhū pucchaṃti: Kahaṃ tvaṃ āvuso vassaṃ vuṭṭho, katthaca te cīvarapaṭivīsoti? So evaṃ vadeti: Amukasmiṃ āvāse vassaṃ vuṭṭhomhi, tatthaca me cīvarapaṭivīsoti. Te evaṃ vadenti: Gacchāvuso taṃ cīvaraṃ āhara, mayaṃ te idha cīvaraṃ karissāmāti. So taṃ āvāsaṃ gantvā bhikkhū pucchati: Kahaṃ me āvuso cīvarapaṭivīsoti? Te evaṃ vadenti: Ayaṃ te āvuso cīvarapaṭivīsoti. So taṃ cīvaraṃ ādāya taṃ āvāsaṃ gacchati. Tamenaṃ antarā magge bhikkhū pucchaṃti: Kahaṃ āvuso gamissasīti? So evaṃ vadeti: Amukaṃ nāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me bhikkhū cīvaraṃ karissantīti. Te evaṃ vadenti: Alaṃ āvuso mā āgamāsi, mayante idha cīvaraṃ karissāmāti. Tassa evaṃ hoti: Nevimaṃ cīvaraṃ kārissaṃ na paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhakaṭhino disaṅgamiko pakkamati: Idhevimaṃ cīvaraṃ kārissaṃ na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhakaṭhino disaṅgamiko pakkamati cīvarapaṭivīsaṃ apacinayamāno. Tamenaṃ disaṅgataṃ bhikkhū pucchaṃti: Kahaṃ tvaṃ āvuso vassaṃ vuttho, kattha ca te cīvarapaṭivīsoti? So evaṃ vadeti: Amukasmiṃ āvāse vassaṃ vutthomhi, tattha ca me cīvarapaṭivīsoti. Te evaṃ vadenti: Gacchāvuso taṃ cīvaraṃ āhara, mayante idha cīvaraṃ karissāmāti. So taṃ āvāsaṃ gantvā bhikkhū pucchati: Kahaṃ me āvuso cīvarapaṭivīsoti? Te evaṃ vadenti: Ayante āvuso cīvarapaṭivīsoti. So taṃ cīvaraṃ ādāya taṃ āvāsaṃ gacchati. Tassa taṃ āvāsaṃ gatassa evaṃ hoti: Idhevimaṃ cīvaraṃ kārissaṃ na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhakaṭhino disaṅgamiko pakkamati: Nevimaṃ cīvaraṃ kārissaṃ na paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhakaṭhino disaṅgamiko pakkamati: Idhevimaṃ cīvaraṃ kārissaṃ na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Apacinayanavakaniṭṭhitaṃ. Bhikkhu aṭṭhakaṭhino phāsuvihāriko cīvaraṃ ādāya pakkamati: Amukaṃ nāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me phāsu bhavissati, vasissāmi. No ce me phāsu bhavissati, amukaṃ nāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me phāsu bhavissāmi, vasissāmi. No ce me phāsu bhavissati, amukaṃ nāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me phāsu bhavissati, vasissāmi. No ce me phāsu bhavissati, paccessanti. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Idhevimaṃ cīvaraṃ kārissaṃ na paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti. Tassa bhikkhuno niṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhakaṭhino phāsuvihāriko cīvaraṃ ādāya pakkamati: Amukaṃ nāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me phāsu bhavissati, vasissāmi. No ce me phāsu bhavissati, amukaṃ nāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me phāsu bhavissati, vasissāmi. No ce me phāsu bhavissati, amukaṃ nāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me phāsu bhavissati, vasissāmi. No ce me phāsu bhavissati, paccessanti. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Nevimaṃ cīvaraṃ kārissaṃ na paccessanti. Tassa bhikkhuno sanniṭṭhānantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhakaṭhino phāsuvihāriko cīvaraṃ ādāya pakkamati: Amukannāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me phāsu bhavissati, vasissāmi. No ce me phāsu bhavissati, amukannāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me phāsu bhavissati, vasissāmi. No ce me phāsu bhavissati, amukannāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me phāsu bhavissati, vasissāmi. No ce me phāsu bhavissati, paccessanti. Tassa bahisīmagatassa evaṃ hoti: Idhev'imaṃ cīvaraṃ kāressanna, paccessanti. So taṃ cīvaraṃ kāreti, tassa taṃ cīvaraṃ kahiramānaṃ nassati. Tassa bhikkhuno nāsanantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhaṭhakaṭhino phāsuvihāriko cīvaraṃ ādāya pakkamati: Amukannāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me phāsu bhavissati, vasissāmi. No ce me phāsu bhavissati, amukannāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me phāsu bhavissati, vasissāmi. No ce me phāsu bhavissati, amukannāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me phāsu bhavissati, vasissāmi. No ce me phāsu bhavissati, paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro paccessaṃ paccessanti, bahiddhā kaṭhinuddhāraṃ vītināmeti. Tassa bhikkhuno sīmātikkantiko kaṭhinuddhāro. Bhikkhu aṭṭhaṭhakaṭhino phāsuvihāriko cīvaraṃ ādāya pakkamati: Amukannāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me phāsu bhavissati, vasissāmi. No ce me phāsu bhavissati, amukannāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me phāsu bhavissati, vasissāmi. No ce me phāsu bhavissati, amukannāma āvāsaṃ gamissāmi, tattha me phāsu bhavissati, vasissāmi. No ce me phāsu bhavissati, paccessanti. So bahisīmagato taṃ cīvaraṃ kāreti. So katacīvaro paccessaṃ paccessanti, sambhuṇāti kaṭhinuddhāraṃ. Tassa bhikkhuno sahabhikkhūhi kaṭhinuddhāro. Phāsuvihārapañcakaṃ niṭṭhitaṃ. Dveme, bhikkhave, kaṭhinassa palibodhā, dve apalibodhā. Katame ca, bhikkhave, dve kaṭhinassa palibodhā? Āvāsapalibodho ca cīvarapalibodho ca. Kathañca, bhikkhave, āvāsapalibodho hoti? Idha, bhikkhave, bhikkhu vasati vā tasmiṃ āvāse, sāpekkho vā pakkamati, paccessanti. Evaṃ kho, bhikkhave, āvāsapalibodho hoti. Kathañca, bhikkhave, cīvarapalibodho hoti? Idha, bhikkhave, bhikkhuno cīvaraṃ akataṃ vā hoti, vippakataṃ vā cīvarāsā vā anupachinnā. Evaṃ kho, bhikkhave, cīvarapalibodho hoti. Ime kho, bhikkhave, dve kaṭhinassa palibodhā. Katame ca, bhikkhave, dve kaṭhinassa apalibodhā? Āvāsaapalibodho ca cīvaraapalibodho ca. Kathañca, bhikkhave, āvāsaapalibodho hoti? Idha, bhikkhave, bhikkhu pakkamati tamhā āvāsā vattena vantena muttena anapekkho, na paccessanti. Evaṃ kho, bhikkhave, āvāsaapalibodho hoti. Kathañca, bhikkhave, cīvaraapalibodho hoti? Idha, bhikkhave, bhikkhuno cīvaraṃ kataṃ vā hoti naṭṭhaṃ vā vinaṭṭhaṃ vā daḍḍhaṃ vā cīvarāsā vā upachinnā. Evaṃ kho, bhikkhave, cīvaraapalibodho hoti. Ime kho, bhikkhave, dve kaṭhinassa apalibodhāti. kaṭhinakkhandhako niṭṭhito sattamo. Imamhi khandhake vatthu 12 peyyālamukhāni 118. Tassa uddānaṃ. Tiṃsa pāveyyakā bhikkhū sāketukkaṇṭhitā vasuṃ vassaṃ vuṭṭhokapuṇṇehi āgamuṃ jinadassanaṃ. Idaṃ vatthu kaṭhinassa kappissanti ca pañcakā anāmantā samādānaṃ tatheva gaṇabhojanaṃ. Yāvadatthañca uppādo atthatānaṃ bhavissati ñatti evatthatañceva evañceva anatthataṃ. Ullikkhā dhovanā ceva vicchāraṇañca chedanaṃ bandhano vaṭṭikaṇḍu sadallikammānuvātakā. Paribhaṇḍaṃ ovaṭṭheyyaṃ maddanānimittakathā kukkusannidhi nissaggī na kappaññattha te tayu. Aññatra pañcātireke sañcinnena samaṇḍalī nāññatra puggalā sammānissīmaṭṭhonumodati. Kaṭhinaṃ anatthataṃ hoti evaṃ buddhena desitaṃ. Ahatā kappapiloti paṃsupāpanikāya ca animittā parikatā akukkucca asannidhi. Anissaggi kappakato tathā cicīvarena ca pañcake vātireke vā chinne samaṇḍalīkate. Puggalassaṭṭhārā sammāsīmaṭṭho anumodati. Evaṃ kaṭhinaṭṭharaṇaṃ ubbhārassaṭṭhamātikā. Pakkamananti niṭṭhānaṃ sanniṭṭhānañca nāsanaṃ savanaṃ āsavacchedī sīmā saubbhāraṭṭhamī. Katacīvaramādāya na paccessanti gacchati. Tassa taṃ kaṭhinuddhāro hoti pakkamanantiko. Ādāya cīvaraṃ yāti nissīme idaṃ cintayi. Kāressanna paccessanti niṭṭhāne kaṭhinuddhāro. Ādāya nissīmanneva na paccessanti mānaso. Tassa taṃ kaṭhinuddhāro sanniṭṭhānantiko bhave. Ādāya cīvaraṃ yāti nissīme idaṃ cintayi. Kāressanna paccessanti kairaṃ tassa nassati. Tassa taṃ kaṭhinuddhāro bhavati nāsinantiko. Ādāya yāti paccessaṃ bahikāreti cīvaraṃ. Katacīvaro suṇāti ubbhato kaṭhinaṃ tahiṃ. Tassa taṃ kaṭhinuddhāro bhavati savanantiko. Ādāya yāti paccessaṃ bahikāreti cīvaraṃ. Katacīvaro bahiddhā nāmeti kaṭhinuddharaṃ. Tassa taṃ kaṭhinuddhāro sīmātikkantiko bhave. Ādāya yāti paccessaṃ bahikāreti cīvaraṃ. Katacīvaro paccessaṃ sambhoti kaṭhinuddharaṃ. Tassa taṃ kaṭhinuddhāro saha bhikkhūhi jāyati. Ādāya ca samādāya satta sattavidhā gati. Pakkamanantikā natthi chakke vippakatā gati. Ādāya nissīmagataṃ kāressaṃ iti jāyate. Niṭṭhānañca anniṭṭhānañca nāsanañca ime tayo. Ādāya na paccessanti na sīme karomīti. Niṭṭhānañca anniṭṭhānampi nāsanampi ime tayo. Anadhiṭṭhitena nevassa heṭṭhāti niyāvidhi. Ādāya yāti paccessam bahi sīme karomīti. Na paccessanti kāreti niṭṭhāne kaṭinuddharo. Sanniṭṭhānaṃ nāsanañca savanaṃ sīmātikkamo. Saha bhikkhūhi jāyetha evaṃ paṇṇarasā gati. Samādāya vippakatā samādāya punā tathā. Ime te caturo vārā sabbe paṇṇarasā vidhi. Anāsāya ca āsāya karaṇīyo ca te tayo. Nayato taṃ vijāneyya tayo dvādasa dvādasa. Apacinā nava cettha phāsu pañcavidhā tahiṃ. Palibodhā apalibodhā uddānaṃ nayato katanti.